Hello friends, haino hai lamsogo norokno ani YouTube channel o. Hwnkhe tini topic wngkha jesa khai phano. Hwnkhe phaidi chwng o kokno bahai khe English bai translation khaiman kaisa kaisa khe nai nailaiyano. Hwnkhe chini tini puila topic wngkha nwng jesa khai phano ano bachi rwgradi. Aboni English meaning wngnai you save me by anyhow. You save me by anyhow. Aboni pore next wngkha jesa khai phano nwng oro phaigadi. Aboni English meaning wngnai you come here by anyhow. You come here by anyhow. Aboni pore wngkha jesa khai phano ang aro ma thangranai. Aboni English meaning wngnai I need to go there by anyhow. I need to go there by anyhow. Aboni pore next wngkha nwng jesa khai phano ano rang solok rwgadi. Aboni English meaning wngnai you lend me money by anyhow. You lend me money by anyhow. Aboni pore next wngkha jesa phano khai ang bono ma janokgranai. Aboni English meaning wngnai I needed to inform him by anyhow. I needed to inform him by anyhow. Jesa khai phano ang a jagao sogwina nango. Aboni English meaning wngnai I needed to reach there by anyhow. I needed to reach there by anyhow. Hwnkhe tini jotoni aswkno video naithokjakhe ba like khaidi, share khaidi, tai chini Kokborok kokno awai khaina bagwi channel no subscribe khaina ta pokdi. Belai belai khe hambai, khulumkha jotono no.